Igo nkogotebia ng'a nigo togochaka ase rituko riria ri'ogochengera abanyankongo ime y'ense engima. Mocounty Commissioner bw'ecounty ya Kisii, Joseph Kibet nigo araa abarai bande korwa ase ecounty ya Kisii ase ogochengera rituko ri'abanyankongo ime y'amarani ime y'ebunge ya Kitutu Chache North. Gokwana chingaki echi echio nigo bakwanire amatunda abanyankongo baretire Nako nigo boigo nabarabwo bamotogia na komobekera egutwa oyo omonyankongo nyagusira omosike Raila Amolo Odinga ase omoyega oyio omogavana bwe county ya Kisii omosike Simba Paul Arati aikerana buna Daniel Ontiri agotomanya. Chingaki ense ya Kenya yarenge gochengera rituko ri'abanyankongo gose Mashujaa, rigochengirwa kera omwaka rituko ri'emerongo ebere omotienyi ikomi ase omoyega omonene okoreka ase ekaunti ya Kitui. Korwa ase ekaunti ya Kisii omoyega oyio nigo okorwa ase egetii kia Marani ime ya Kitutu Chache North. Na oragwa nomokaunti commissioner Joseph Boen Kibet, omogavana bw'ekaunti ya Kisii omosike Simba Arati, egati y'abarai bande abange. Ase omoyega oyo iga Boen nigo ara omoganda ase ogochengera na komorera nyagosira Raila Odinga, oyio ateba orenge omonyankongo omonene chingaki arenge moyo. Na wale mashujaa ambao wanatambulika zaidi kutokana na uongozi yao. So tunasema pole sana kwa kupoteza kiongozi wetu Raila Amolo Odinga. Arati nigo boigo amorera nyagosira Raila na buna obosibore bogendererete gochengerwa ngoetera ase omokia oye. Raila Odinga was not only a politician, he was a symbol of courage in the face of adversity, a voice for marginalized and a tireless advocate for equity and fairness. His life was a testament for, to resilience. Vijana msilale. Ase ensemo ya siasa nigo akwanire igoro y'ekiama gia ODM, na buna nonye Raila taiyo ekiama ekio bado nkere ne chinguru na mbache koeneke buna kiagenderere goting'a. I can assure you that 2027 we will have our candidate, ODM candidate, as a presidential candidate. We will form, we will form the government either as a party, as a coalition. And I want to assure you, we are no longer going to remain in opposition. Komenta nayo nigo akwanire igoro y'esababu enene agendererete kobera ang'e nomorai bw'ense Doctor William Ruto, na buna amagenderero naro abananchi bamotomete ase abisi. Neng'ana igoro y'abasae kwerikia buna baake chikura yakwanerwa. Nilipoanza nilijua nilikuwa na vita nyingi, walitaka nipige magoti chini, lakini sikupiga magoti, na nashukuru wale wote walioniombea. Mmoja yule ambaye alitolewa ofisini alikuwa amechochea hawa viongozi wa serikali. Huyu mtu alikuwa anaitwa Gachagua, alikuwa ameweka vitina kwa county commissioner hapa. Hawa askari wote walikuwa wananikimbiza kila mahali, lakini mimi nilisimama na mimi ni yule yule tu. Ni vile wakati mwingine naona kwamba ugavana ni kitu kikubwa kidogo na kuonyesha makali, lakini sasa kuelekea mbele, kwa sababu nimeona mchezo, siwezi kubali. Afadhali nife nikiwa nimesimama, lakini siwezi kufa nikiwa nimepiga magoti chini. Eng'ombe nkonyerageri tuli nkonyerageri tuli gwaka nebango ekero tokonyeakanera onye amabere karoro etokonyekama mpaka aere pi. Balmoko iwobe ateke inche buna omogabana oino tingotenena ndora amagendo gakoiruka gaiga agenda omabere amagendo gakoiruka agenda Siaya amagendo airuka agenda Kisumu amagendo airuka agenda ande na inche lazima nyatangire gatiga Ntogotwara tobwate eriogi rigiya onye ntobwati kwa chiraroro. Mheshimiwa Gavana, juzi tu nimesema kwenye gazeti Inche nomonto ngosoma esabu sana. Nyamira wameshika kura watu 18 mheshimiwa. Kisii hapa mumeshika watu 26. Sasa mambo gani haya? Kwa hivyo changamoto ni kwamba mshike kura ntonyago monu atari monu chikora taki chiri. Munajua sisi kama umugusi ntotakerito chichamo na buli mutarabwate kibanda mokoreki mubwate egeresa bayere mutugaiga tutaramo muno mugusi abantu bandi bamaye gutubwatesia. Omorigereria bwegetaseni kia Getembe naye nomonyankongo korwa ase ekaunti ya Kisii reterere nengorokwo Daniel Ontiri.